عبد الله خليفة. ثم الصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, kaŋ na iri cabe hunkuna, iri ka ga goro, i ga ba ga salaŋ iri se Irkoy ne a diya ne. Irkoy kaŋ na woone dogonandi iri se, iri ga ŋwaaray a ga aljanna huruyaŋo, a ma dogon iri se ya-cine. Kaŋ manti nda kuukandiyaŋ, mate kaŋ iri ga doona, iri ga care hongandi nd'a, iri ma kookari, iri lakkaley ma bara waazo do. Iri ma si te iri gaahamey ka waazo do, iri kande iri lakkaley, i si waazo ga, Irkoy ma iri wa wo-din. Zama wo-din nafa kaŋ iri ga du ga no, a si ba, a ga kayna gumo, wo se Irkoy ma iri batu wo-din ga. Insha Allahu, bora kaŋ ga kay da hunkuna waazo, nga no ga ti iri alfaga Abdulhayu Musa. Nga no ga kay da hunkuna waazo, iri ga ŋwaaray Irkoy ma a gaakasinay, a ma dogonandi a se wo kaŋ ga fatta deeno boŋ. Sufura kaŋ go a ra, Irkoy ma tabbatandi ngey kulu marganta se. Ba alfaga ga ka, ka kaaru, insha Allahu, alaramma Abubakar, iri ga ba ni ma ka ka du kayna kaŋ ni caw alfaga se, hala a ga to koyra, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu, wo-din banda Irkoy tamey, iri na salaatu daŋ annabi ga, kaŋ ga ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo-din banda, iri na bora kulu fo da alsilaamataray fooyaŋo, kaŋ ga ci, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, hunkuna wo kaŋ boŋ iri ga ba iri ma care fongandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala a dogonandi iri se, kaŋ ga ci hatteyaŋ kaŋ boŋ iri go, maana goy fooyaŋ boŋ no iri ga salaŋ kaŋ goyey din borey go ga hatti i ra. Iri ga salaŋ i ra, wo kaŋ hattiyaŋey bangay iri se i ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma naŋ iri ma hanse, a ma naŋ mo iri ma du ga ci borey se wo kaŋ iri ga ba iri ma ne i se. Hattiyaŋ jina, kaŋ ga ci za day kaŋ alsilaama, da boro ban ga ci alsilaama, Irkoy ga boro jarraba day no, mate kulu kaŋ no Irkoy ga boro jarraba. Jarraba mo, a ga te no da fondo hinka. Jarraba jina, i si ne kala a se siiyaŋ. Waati kaŋ boro ne nin wo alsilaama hanno no, ni ne nin wo sunnance no, to kulu Irkoy ga kande ni ga hay fooyaŋ kaŋ ga ni bina sara, wala hay fooyaŋ kaŋ ga ni maa doorandi, ka ni si ga di hala mato kaŋ ni go ga ci, hala yaadin no ni go. Yalla sanday ra da dogonay ra kulu nin wo sunnance no, wala binde dogonay ra day no nin wo sunnance no, amma da sanday ka, ni ga koy tibbay day no, ni ga koy ziimay no. Kala day Irkoy subhanahu wa ta'ala ma boro si. A si hin ga te. Boro ma ne nin wo boro hanno no, nin wo alsilaama hanno no. Wala ni ma daŋ ni bina ra, nin wo boro hanno no, nin wo alsilaama hanno no. Wala ni ma cabe borey se, nin wo boro hanno no, nin wo alsilaama hanno no. Irkoy mana ni si kambu kulu haray ga di hala yaadin no wala manti yaadin no. A si hin ga te. Nga se, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Alkur'aana ra, أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Yalla borey ga laasaabu no, i ma ngey naŋ, ngey ma ne day ngey cimandi, ngey wo boro hanno yaŋ no. Day i si n'i si kambu kulu haray ga di hala yaadin no wala manti yaadin no. Yalla wo-din no borey ga laasaabu? ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, hakiika, borey kaŋ yaŋ bisa borey jine yaŋ, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ngey n'i jarraba, ngey n'i si. Waato kaŋ i na ngey cimandi, ngey n'i si no ga di hala yaadin no wala manti yaadin no. فليعلمن الله الذين صدقوا. Wallahi, borey kaŋ yaŋ ne ngey wo alsilaama yaŋ no ra, da borey kaŋ yaŋ ne ngey wo cimandiko yaŋ no ra, kala Irkoy ma bay i ra borey kaŋ ga cim ngey sanno ra, kala Irkoy ma bay i ra borey kaŋ ga taari. Déjà Irkoy subhanahu wa ta'ala wo ga bay. Amma a ga kande sabab yaŋ no borey ga, kaŋ bora cimo ga bangay a ra, bora taaro ga bangay a ra. A ma te bora ga hujja kaŋ i ga deede a se Irkoy jine, i ne, nin kaŋ ne nin wo ya no, han filaana kaŋ ya-cine filaana ka, ya no ni te, ya no ni te, wo-din ga cabe kaŋ ni ga taari. Wala ya no ni te, ya no ni te, wo-din ga cabe kaŋ ni ga cim. Nangu fo Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. Wallahi, kala Irkoy ma borey kaŋ cimandi yaŋ bay, kala Irkoy ma munafikey mo bay. Alsilaamey ra no cimandikoy go. Alsilaamey ra no munafikey go. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga si te da borey, i go day groupe ya-cine, i kulu ma bu cimandiyaŋo boŋ. Hay fo kulu mana ka, ka cimandikoy ka waani, a munafikey ka waani. Wo-din si te, wallahi, kala nga ma n'i fayanka. To, wo-ne yaŋ ga ci jarraba kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ga kande boro ga siiyaŋ se. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, أشد الناس بلاء الأنبياء، ثم الصالحون، ثم الأمثل فالأمثل. Borey kaŋ i balaawa, i siiyaŋo, A ga sandi ka bisa borey kulu wane, ngey ga ti annabi yammey. Waati din, boro hanney kaŋ yaŋ boro hanno yaŋ no, kaŋ yaŋ ga dake annabi yammey ga. Waati din, borey kaŋ ga hima nd'a yaŋ. Boro fo kulu na addiina gaabo deedandi no, Irkoy subhanahu wa taala ga ni jarraba, ka ni si, ka di mate no ni ga te. Ni ga kay Irkoy ga, wala ni ga ne ni ma tun ni boŋ se? Ni ga kay Irkoy ga, ni ma gana fondey kaŋ Irkoy subhanahu wa taala jeeri borey se. Fondey kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam jeeri borey se. Yalla boro ga kay i ga, wala ni ga ne ni ga tun ni boŋ se, ka koy ka ni boŋ daŋ hay fooyaŋ ra, ka faasa ni boŋ se, ka ni boŋ hallasi ni boŋ se? Wala mate? Fondo fa ne. Jarrabayaŋ fondo hinkanta, Irkoy ga boro jarraba zooruyaŋ se. Waati kaŋ boro go taali fo boŋ, boro go ga zunubi fo goy, ni ga miila hala boro kulu si ga di nin. Wiiza Irkoy wo go ga di nin. Wala hay fo kaŋ ga waajibi ni ga, goy hanno fo kaŋ ga waajibi alsilaama ga, nin wo goy hanna din ni si ga a te. Ni ga bay mo ni ga hin ka goy hanna din te. Borey mo si ga bay kaŋ ni si ga a te. To, Irkoy subhanahu wa taala, a ga ni zooru, nga ka ci a ga kande ni ga hay fooyaŋ, ka ni zooru, ni ma du ka ye ka ka. Ni ma du ka fongu ka bay kaŋ Irkoy wo go ga di nin, haya kaŋ ra ni go. Hala ni ma du ka te boro hanno, ni ma taalo din naŋ, wala haya din kaŋ ga waajibi ni ga kaŋ ni si ga te din, ni m'a te. Jarraba hinkanta, a fonda ne wane. A ra no Irkoy subhanahu wa taala ga ne, ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kasir. Masiiba kaŋ du araŋ, to, araŋ ma bay kaŋ goyo kaŋ araŋ kambey goy sabbay se day no masiiba din du araŋ. Amma ba araŋ di hay fo ka araŋ ga kaŋ na araŋ biney sara, hay fo ka araŋ ga kaŋ na araŋ maa doorandi, wo kaŋ Irkoy yaafa araŋ se, a ga ba ka bisa wo-din. Irkoy ga yaafa araŋ se iboobo no jina. Waati din a ma bare ka araŋ di da afo wala ihinka kaŋ ga naŋ araŋ lakkaley ma ka. To, yaadin ga, hari hinka se Irkoy subhanahu wa taala a ga boro jarraba. Da ni ne ni wo alsilaama hanno no, a ga ni si ka di hala yaadin no wala manti yaadin no. Wala da ni go taaley boŋ, Irkoy subhanahu wa taala ga ni zooru, ni ma du ka taaley din naŋ. To, iri si bay, wo kaŋ ka iri ga wo, hala Irkoy go ga iri si no ka di hala hibbayzey kaŋ iri ne iri ga naŋ, ziimey kaŋ yaŋ iri ne iri ga naŋ, hala cimi no wala manti cimi no. Hala Irkoy n'iri si no ka di hala iri ga koy hibbayzey do ka ne i ma te haŋ kaŋ ga kande iri se nooro. Wala binde iri ga koy ziimey do ka ne i ma te haŋ kaŋ ga kande iri se nooro. Wala binde iri ga kay day Irkoy ga, iri ma hin suuru, iri ma Irkoy ŋwaaray da fonda kaŋ Annabi cabe iri se. Da Irkoy subhanahu wa taala n'iri no iri nooro, Irkoy subhanahu wa taala a ga iri no sufura, iri ye ka du iri nooro koyne. Da a mana iri no nd'a mo, iri ya day iri gonda sufuray, wo-din mana iri darandi, a ga cabe Irkoy subhanahu wa taala se kaŋ iri wo boro hanno yaŋ no. To, hala wo-din no, wala binde taaliyaŋ no iri go ga te, sabbay se no Irkoy subhanahu wa taala a kande iri ga wane. Iri si bay wo kaŋ no, wala iri ga bay? To, yaadin ga, taray tuma hinka kulu no iri ga te. Iri ma guna, waati kaŋ Irkoy subhanahu wa taala na boro si. Da iri se volume go ga kaabandi. Volume. Iri ma guna waati kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a na boro si. Ifo ga ci taray tuma kaŋ boro ga te, wala ifo ga ci wo kaŋ boro ga kay nd'a? Ijina, nga ka ci boro ma hin suuru. Ihinkanta, boro ma ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ihinzanta, boro ma Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray, da fonda kaŋ Annabi cabe, i ga Irkoy ŋwaaray nd'a, kaŋ sinda shirku, a sinda bid'a. Wo-ne no boro ga te jarraba ra kaŋ ga ci siiyaŋ wana. Sannan mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala a ne, wa lanabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin. Alladhina idha asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma Wa ulaa'ika humul muhtadun. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, wallahi, kala iri ma araŋ jarraba, bi shay'in, da hay, min al-khawfi, ga tun hamburkumay. Saafoyaŋ, nga ga kande borey ga hamburkumay. I di hala boro ga ne, ni ga koy ga dibi safari te tibbayzey do da ziimey do, wala ni ga tamme deeyi te tibbayzey do da ziimey do. Wala binde, ni ga ne ni ga te haŋ kaŋ ga naŋ gooru cindi, tibbayzey do da ziimey do. Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga borey jarraba da hamburkumay. Wallahi, a ne kala nga ma araŋ jarraba nda hamburkumay. Wal ju'i, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga ga araŋ jarraba nda haray. Ga di hala araŋ ga zay wala araŋ si zay. Ga di hala araŋ ga harram te ka arzaka ceeci, wala araŋ si harram te ka arzaka ceeci. Ga di hala arzaka kaŋ araŋ kabey ra, a ga halal araŋ se, wala a si halal araŋ se, araŋ ga a ŋwa, wala araŋ si a ŋwa. Wala da boro na jinay waani kumna, hala ni ga a yeeji koyo se, wala ni si a yeeji koyo se. Kala Irkoy ma araŋ jarraba da haray. Wa naqsin min al-amwal. Wallahi, kala iri ma araŋ jarraba da zabuyaŋ araŋ wane almaney ra. Boro almano, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga boro jarraba ka zabu lokaci yaŋ. Imma habo ce dirawo day no ga naŋ, da jiiro bare da boro laasaabu, boro ga di kaŋ zabuyaŋ te. I di hala boro ga zakka ka, wala boro si zakka ka. Wala harramey kaŋ boro ga bay, da boro n'i te, boro ga du nooru i ra. Ga di hala ni ga ne, hambara harramey din kaŋ ni si ga te, a sabbay se no ni arzaka ye banda. Ga di hala ni ga harramey din te wala ni si te. Yaadin no Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga hin ka ni almano zabu da wo yaŋ dumey. Zay ma ka, a ma ni almano zay, komko ma ka, sonɲante ma ka, a ma ni almano kom, wala haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga hin ka boro almano zabu no haray. Yaadin no borey kaŋ yaŋ ga faro yaŋ, wala borey kaŋ teenay ɲa yaŋ no i se, Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga hin ka ni jarraba da hegayyaŋo waata to, ga ti wiyaŋo waata da a to. I ma di kaŋ wo kaŋ ngey ga hima ka du jiiri kulu ngey faro ra, i no ngey mana du a. I di hala bora ga ne nga koy tangaraw yaŋ se wala mate ka daŋ faro ra. Wal anfusi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, nga ga araŋ jarraba nda zabuyaŋ araŋ wane fundey ra. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne kaŋ da boro ga han fooyaŋ, boro izaaro kaŋ ni ga ba day ka bisa ni zaarey kulu, a ma bu ka di mate no ni ga ne. Hala ni ga ne ni boŋ futu za kaŋ ni izaaro kaŋ go ga goy ni se bu. Wala ni ga bay day kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala wo go nga nango ra. Wala mate no ni ga te? Yaadin Irkoy subhanahu wa ta'ala ga hin ka ni zaŋandi nin din. Ka di hala ni zaŋa ra, ni ga safar da fonda kaŋ ga halal hinne, wala ni ga ne ni ga koy ziimey do da tibbayzey do ka safar. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga hin ka kande zaŋa din ni bumbo ga, ka di mate no ni ga te. A ga hin ka kande zaŋa din ni izey ga, ka di mate no ni ga te. A ga hin ka kande zaŋa din ni wandey ga, ka di mate no ni ga te. Wal anfus. Wala a ma ni baaba wi, a ma boro baaba wi ka kaa ni cire, wala a ma ni cora wi ka kaa ni cire, ka di mate no ni ga te. Wa samarat, da tuuri-izey, tuuri-izey ga ci wo kaŋ araŋ ga doona ka du araŋ farey ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga kande zabuyaŋ ka di mate no araŋ ga te. Amma, wa bashiri sabirin. Borey kaŋ da wo yaŋ te i se, i ga hin suuru, i ga kay Irkoy ga, i si ngey boŋ daŋ shirku ra, i ga Irkoy ŋwaaray da fonda kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala halalandi, ni ma borey din farhandi nda aljanna. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri daŋ i ra. Kulu a ne, a ga cabe iri se may yaŋ ga ci borey kaŋ yaŋ ga suuru. A ne, allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ngey ga ci borey kaŋ da masiiba du ey, kulu i ga ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Iri wo Irkoy wane yaŋ no, iri wo Irkoy do no iri ga ye. To, da day boro bu, wala hasaraw te ni se ni almano ra, wala binde hasaraw te ni se ni izey ra, wala ni wandey ra. Nga no, za a to ka te ni ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. A ka ga ni bina ra mo, ni bina go Irkoy ga. Ni bina si to sohõ kay, iri ga te day wo kaŋ alsilaamataray ci. Da mongo, boro ga koy safar, Da a mongo, boro ga fondo yaŋ sambu, waati kaŋ ni du baani, wala waati kaŋ ni muraado feeri, ni ma tuubi. Da boro na jingaray yaŋ cina, haya ga te. Wo-din kulu si ni bina ra. Ni bina go day Irkoy subhanahu wa ta'ala ga. Zama hala day Irkoy koddoro kaŋ ni muraado ga feeri wo. To, da ni na Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray da fonda kaŋ annabi cabe wo, wallahi a ga te. Amma da Irkoy subhanahu wa ta'ala cabe kaŋ ni muraado kaŋ go ga ni za ga te a si feeri, hay kulu kaŋ ni te, hay kulu kaŋ ni te, ba ni koy ga ni boŋ naŋ arram ra no, a si te. Da ni mana haggoy mo, ni addiina ga sara, haya kaŋ daray ni se, kaŋ samba ni se ni koy ga ni boŋ daŋ shirko ra, haya mo ni si ye ga du a koyne. Mursa hinkanta no. Amma boro addiina a ma boori, boro ma ye ga du haya kaŋ kom ni se, ni muraado ma feeri, wo-din no bisa kulu. Da follanka no boro ga hin ga du, imma boro ma du ni muraado, wala haya kaŋ daray ni se ni ma du a, ni addiina ma sara. Wala ni addiina ma boori, haya kaŋ ni go ga ceeci ni ma jaŋa, wala haya kaŋ ni go ga ceeci ni ma du, ni ma si du a. Da a te kaŋ afa day no ni ga hin ga du kay, to kulu boro addiina ma boori, ni ma jaŋ wo kaŋ ni go ga ceeci a bisa. Wala mate no? To, wo kaŋ iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri addiiney batu iri se. Iri ma si shirku daŋ a ra, iri ma si bid'a daŋ a ra. Koyne a ma iri no mo wo kaŋ iri go ga ceeci. Iri haya kaŋ kom iri se, iri almano kaŋ kom iri se, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma yeeti iri ga baani samay laafiya. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, to, borey din kaŋ da masiiba du ey, i ga ne ngey wo Irkoy wane yaŋ no. Yaadin ga haŋ kaŋ a ba no a ga te ngey se. Irkoy do mo no ngey ga koy, wo-din sabbay se ngey si koy ka ngey boŋ daŋ shirku ra, ka ngey alaahara sara. To, Irkoy Taala ne, ulaa'ika alayhim salawaatun min rabbihim. Borey din suujiyaŋ ga fun Irkoy do ga ka i ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ne suuji. Wa rahma nda suuji. Wa ulaa'ika humul muhtadun, borey din ngey ga ci kaŋ ga koy. Irkoy diya kwaara borey ra, afo go no kaŋ se i ga ne Ummu Salama, wala? Ummu Salama, a ne han fo, nga kurɲe kaŋ se i ga ne Abu Salama, a na hari ci nga se kaŋ a kaanu nga se gumo. Zama han fo no a ka ga fun Irkoy diya do, sallallahu alayhi wa sallam. A ne soola no ngey go Irkoy diya do, kulu Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, boro kulu no masiiba si du, boro kulu no hay fo si ka a ga, kaŋ ga bina sara, wala a ma jaŋ hay fo kaŋ ga za ga kay. Day za haya te a se, a ma ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Bora ma sanno wo ci. Iri wo Irkoy wane yaŋ no, iri wo Irkoy do no iri ga ye. Irkoy, ni m'ay no sufuray ay masiibo wo ra. Ni ma barmay ay se a gurbo ra haŋ kaŋ bisa. Wo kaŋ ay jaŋ wo, ni m'ay no a gurbo ra haŋ kaŋ bisa. A ne da day boro masiiba do boro na wo-ne ci, ni bina mo ga hanan. To, kala Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma barmay ni se a gurbo ra haŋ kaŋ bisa. A ne kaŋ Abu Salama ka ga fun Irkoy diya do, kulu a na sanno ci nga se. Nga mo nga n'a gaayi. Kala Abu Salama ka ga bu kaŋ ga ci nga kurɲe. Kaŋ a bu, nga ne, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khayran minha. Nga na sanno wo ci, mate kaŋ day Abu Salama n'a ci nga se. Waato nga ye ga ne nga boŋ se, Abu Salama wo, man no nga ga du alboro kaŋ ga bisa nga se Abu Salama? Amma Irkoy diya sanno ya day cine no, nga furo nga muraado ra. Nga go no kala nga furo idda, buuyaŋ idda, handu 4 nda jirbi 10, wala? Alsilaamataray sintina ga jiiri fo no bora ga te, da kurɲo bu ga di kaana. Da jiiro ban, saadin cine idda mo ban no. Amma ga boro banda aayi ka kaŋ na aayi wo-din ka, sohõ aayi tajo ga cabe kaŋ handu 4 nda jirbi 10 no bora ga te, seewiyaŋo no. Da handu 4 nda jirbi 10 bisa hino, bora fatta idda no, bora ga hin ka yeeji. To, kaŋ ga idda ban, han fo nga go ga kuuru musay, kuuru kaŋ i ga daŋ baani. Boro kaŋ goro kawye kulu ga a bay, wala? Amma haro ga fumbu no go. Kuuro din no nga go ga musay, kala nga ma sallamayaŋ. Irkoy diya sallama nga kwaara, sallallahu alayhi wa sallam. Nga na izin te a se a ma furo. Nga na nga kambey ɲun ka ka baano din ra, kaŋ go ga kuuro musay nd'a. Nga kande a se furkannayze kaŋ kuuru wane no, amma wo kaŋ i daŋ a ra haray ma te a se haabu, a manti kala kongu no. Wala i ma ne teene kobta din, manti nga day no i ga te kongu ka tangarey kay nd'a. Wala Soŋay borey wo i si wo-din bay. To, iri wo kay da iri ga a bay. To, a ne nga na gisi a se a goro a boŋ. Kala nga ma a ne nga se, nga ga ba no nga hiijay se. Nga ne, nga boŋ daray. Nga ne annabi kay, lalle nin wo kay, hay kulu si ni ga kaŋ ga naŋ, sannan nga ne a se hay kulu si ay ga kaŋ ga naŋ ay ma ne ay si ba nin. Amma hay fooyaŋ go ay ga, kaŋ wo-din sabbay se no ay si bay mate no hala a ga te wala a si te. I jina, nga zeenu. Nga wo nga zeenu. Nga jiirey ba. Annabi ma wo-din. Hinkanta, nga gonda ize yaŋ kaŋ nangu kaŋ nga go no i ga goro. Da a na nga gorokasinay, izey din ma ka nga banda i ma a dorandi, hala wo-din ga te a se wala a si te a se. Ihinzanta, nga wo wayboro no kaŋ ga canse. Kaŋ ga canse wayci ga. Nga ga hamburu, nga ma ka annabi kwaara. Nga ma canse annabi wayborey ga, haŋ kaŋ ga annabi dorandi. Kala annabi ma dukur nga se, wo-din se balaawa, Irkoy ma gurzugay dumandi nga ga. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne a se, zeena kaŋ ni ne ni zeenu, ay mo ay zeenu me. Dottijo hinka ngey no ga te care se. Amma ni izey kaŋ ni ne ga ka ni banda k'ay dorandi, ay mo ay ize yaŋ no me. Ay ize yaŋ no me. Yaadin ga day ize yaŋ no, i ga ka day no. Wo kaŋ i du i ma ŋwa, wala manti yaadin? A ne, amma cansa kaŋ ni ne go ni ga, cansa din Irkoy subhanahu wa ta'ala ga dirandi ni ga. Zama i ga Irkoy ŋwaaray a ma dirandi ni ga. Nga ne to, nga na fondo te annabi se sallallahu alayhi wa sallam, annabi na nga gorkasinay. Gorkasina banda nga ne hakiika, Irkoy barmay nga se Abu Salma gurbo ra boro kaŋ bisa, kaŋ ga ci annabi sallallahu alayhi wa sallam. Waati kaŋ boro goy da annabi sallallahu alayhi wa sallam sanney, hakiika boŋ, cimi boŋ, to kulu haya kaŋ go a ra boro ga du a. To, da a go hayra kaŋ boro ga te jarraba ra kaŋ ga ci ciyaŋ wana, boro ma Irkoy ŋwaaray. Irkoy ŋwaaray mo ga ci ni ma ni kambey sambu ka Irkoy ŋwaaray. Diyaw kulu kaŋ Irkoy donton, gaaray no a ga te. I kulu ka hantum ka hambay, tirey ga kotiyaŋ bay. Iri day no tun ka furo kawla iri boŋ se. Iri mo kaŋ tun ka furo kawla ra iri boŋ se. Boro si hin ka hantum a ma hay fo nafa, zama da Irkoy no ne wo a ga te. Da Irkoy diya no ne a ga te. Amma da Irkoy mana ci ka ne boro ma hantum ka haŋ, Irkoy diya mana ne boro ma hantum ka haŋ, Irkoy mana ne boro ma tirey te ka koto a ga ni nafa. Irkoy diya mana ne boro ma tirey te ka koto a ga ni nafa. Nga se no ni di bora si hin ka hantum hay te boro se. Boro ma haŋ a ma ni nafa, kala day da a na shirku daŋ a ra. A ma jinni ma daŋ a ra, wala a ma hay fooyaŋ daŋ a ra kaŋ shirku yaŋ no. Bora si no a ma sarji na, saadin cine no boro ga miila hala ni muraado feeri. Yaadin no, tirayze kulu no boro si koto ni ga, day a ma ni nafa hay fo, kala day wo kaŋ shirku wane no. Kaŋ da ni na koto ni ga, ni addiina no ga sarji na. Saadin cine no, hay fo ga te ni se, ni ma miila hala nafa no go ga te ni se. Wiiza balaawa. Zama Irkoy mana ci, Irkoy diya mana ci. To, diyawey kulu, annabi ɲammey kulu, ngey kambey no i ga sambu, Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, i ma ye ka ngey boŋ guna koyne, ka ngey boŋ hanse. I ma ye ka ngey boŋ guna, ka ngey boŋ hanse. Zama waati kaŋ boro hanan wo, za ni ciina ga te. Za ni ciina ga te. Irkoy subhanahu wa ta'ala no na alkawli sambu kaŋ da boro na nga ŋwaaray, nga ga jaabi ni se. A na alkawli sambu kaŋ da i na nga ŋwaaray, nga ga jaabi ni se. Ŋwaara mo, da i ne ŋwaaray, nga ga ci gaaray. Boro ma Irkoy ce, ni ma ni kambey sambu ka Irkoy ŋwaaray. Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, Irkoy ga haawu waati kaŋ a tam cimandiko a na nga kambey sambu ka koy a ga, haawi ga a di, a ma kambey naŋ kaŋ a mana naŋ sifir, zero, kaŋ a si a no hay kulu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, Boro fooyaŋ kaŋ ka Annabi do sallallahu alayhi wa sallam, i ne Annabi se, yalla iri Koyo ga maanu iri, iri ma ce kayna-kayna, wala a ga mooru iri, iri ma iri jindey sambu ka ce? Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Annabi se, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Waati kaŋ ay tamey ka ga ni hã, ka ne hala ay ga maanu wala ay ga mooru, ni ma ne i se ay ga maanay. Da bora n'ay ce nga bina ra, ay ga maa. Da bora na nga jinda sambu k'ay ce, ay ga maa. Ujibu da'wata da'i iza da'an. Nga ga jaabi ceeko ceeyaŋ se, waati kaŋ bora na nga ce. Amma ngey mo, falyastajibu li, i ma jaabi nga se. Hayey kaŋ nga ne i ma te, ngey mo ma te. Wal yu'minu bi, i ma cimandi nda nga. To, kulu ngey mo, za i na ngey kambey sambu ka nga ŋwaaray, nga ga jaabi. Boro ma ni boŋ hananandi, ni ma Irkoy ŋwaaray. Irkoy subhanahu wa ta'ala cabe nangu fo kaŋ ni ma ne ni si ni kambey sambu ka Irkoy ŋwaaray bumbo sappo ra, Irkoy ga boro zuzugay. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Inna alladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Araŋ Koyo ne, w'ay ce, ay ma jaabi araŋ se. Irkoy Taala ne, iri ma nga ce, nga ma jaabi iri se. Irkoy Taala ne, borey kaŋ ga fun ni beeray ka fun nga ŋwaarey ga. Bora gonda muraadey kaŋ yaŋ sinda me. Bora ma ne nga si Irkoy ŋwaaray fa, muraadu fa ma feeri nga se. To, Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, borey din, i ga ho ka furo jahannama ra, i ga te boro kayna yaŋ. To, wo no boro ga te jarraba do haray kaŋ ga ci siiyaŋo. Siiyaŋo ga ci waati kaŋ boro na ni alsilaama hanna no, Irkoy ga ni si ga di hala yaadin no wala manti yaadin no. Hayo wo kaŋ iri ci, waati kaŋ boro n'i te ni masiiba do, to, kulu ni di ni ga du sufuray, ni muraado ga feeri. Ni cimandiyaŋo mo, a ga tabbati. Ni ga bangay Irkoy do, da bora kulu marganta do, kaŋ ni wo, ni si kaŋ cimandikoyey ra, koyne, boro hanno tara kaŋ ni ne go ni ga din, yaadin no. To, da jarraba mo no kaŋ ga ci zooriyaŋ wane. Wo fo no boro ga te, a taray ga maan ga ci, boro ma ni boŋ laasaabu hala taali fo no ay go ga te Irkoy se. Boro kulu ga nga boŋ bay, wala? Balil insanu ala nafsihi basira. Adamayze ga nga boŋ bay. Iri wo, iri si ni bay, amma da ni go taali ra, ni ga bay ni boŋ se. Zama boro ga hin ga di bora, ni ma miila bora no wiiza kaalay kaŋ go a ra ga kunsum din. Kala day nga da Irkoy subhanahu wa ta'ala kaŋ jin ka bay a se. Yaadin ga boro si hin ga bay boro wo boro hanno no wala manti boro hanno no, wala manti yaadin? To, yaadin ga boro kulu ma nga boŋ laasaabu, taali fo no ay go ga te. Da ni di ni taalo, ni ma tuubi ga fun taalo din ga. Boro kulu ma ye ga nga boŋ laasaabu, goy hanney ra, wo kaŋ ga waajibey gaayaŋ ra, wo fo no ay si ga te. Ay bumbo gaahamo ga, d'ay almano ra, wo fo no ay si ga te. Bora a ma goyey din goy. Boro ma ceeci Irkoy subhanahu wa ta'ala ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma yaafa boro se wo kaŋ bisa. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala a ne, inna Allaha yaghfiru az-zunuba jami'a. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga hin ga boro zunubey kulu marganta yaafa. Zama boro fo si a hã, nga no ga boro hã. Boro fo si ciiti a se, boro kulu si no a te Irkoy se. Yaadin ga, boro ma yaafa ceeci Irkoy subhanahu wa ta'ala ga, kaŋ ga hin ga boro zunubey kulu yaafa. Inna Allaha yaghfiru zunuba jami'a. Wo kaŋ boro hin ga te ne. To, iri ma taali wo da boro go a boŋ, a neeyaŋo ra boro ga hin ga du sufuray. Boro ga hin ga du sufuray. A ga hin ga te mo, naŋyaŋ mo go no kaŋ naŋyaŋo din manti naŋyaŋ. Nga ka ci mate, nin kaŋ ni go taalo boŋ, nduɲɲa kaan, nduɲɲa to nin, sohõ, defanso kaŋ ni ga te ka taaley din te, ni si hin ka defansey din te. Wo-din sabbay se no ni n'i naŋ. Wo-din wo, manti wo-din ni ga ni go fa. Ni gonda hina day, taalo kaŋ day ni gonda hina kaŋ ga te, ni ma tuubi ka naŋ. Da ni ga ba doŋ ni ga te, amma Irkoy hamburkomay se ni ma taaley din naŋ. Wo ga no i go. Wo-ne ni day boro na te, ni na ni taaley naŋ Irkoy hinne se, manti ni si hin k'i te se, manti ni mana du fondo kaŋ g'i te se. Irkoy hinne se no ni n'i naŋ. To kulu, da boro te yaadin, to kulu Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ga balaawa din feeri ka boro ga. Wo-din se, bayray koyne, Wa tarikul muharrami yanqasimu ila arba'ati aqsamin. Borey kaŋ yaŋ ga taali naŋ, taali naŋ koyey, i hanney da i laaley, i ga margu no ga te jama taaci. Al-awwalu, ijina, rajulun la yatruqu ala balihi itlaqan. Boro yaŋ go no kaŋ ngey wo taali bumbo no si ka i biney ra taji. Sanda boro yaŋ go no kaŋ ngey wo moola hanganyaŋ wo, za hano no a si kaanu i se. Mizika hanganyaŋ, za hano no a si kaanu i se. I ma fatta koy ka windi cin, ka wayboro waani kosaray, za hano no a si kaanu i fundey se. Manti ba sanda Irkoy ne i ma si a te sabbay se no i si ga te. Ngey wo a si kaanu i se day no. A si ka day i biney ra no. Iri ga bay kaŋ borey din dumey go borey ra, wala? To, ngey wo i meeyaŋo ra i sinda sukuray. I sinda mo zunuba. Yaadin ga ngey wo i hallasi no-ya. To, jama jina no. Ihinkanta, rajulun hamma bil muharrami, walakinnahu tazakkara azmata Allahi wa iqabahu fatarakahu lillah. Haza yusabu ala tark. Boro kaŋ a miila nga ma Irkoy kulu te, hina ne kaŋ ga te, fonda ne kaŋ ga te. Amma a ye ka wangu Irkoy beera, da Irkoy gurzuga kaŋ da nga na taalo wo te, Irkoy ga nga gurzugay. Day a na taalo din naŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Kala banda kaŋ a gonda fonda kaŋ ga te. Boro wo, a naŋyaŋo din kaŋ a te, i ga a no a boŋ sufuray. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala ne hadisul qudsi ra, innama tarakahu min jarra'i. Bora din, nga ga a no sufuray no, zama a na taalo naŋ no nga sabbay ra, ay min ajali, nga sabbay se no a na taalo naŋ. Nin kulu kaŋ ni ba ni ma taali te, da ni ga ba doŋ ni ga a te. Da zina no, da baji haŋyaŋ no, da nooru ne, da ni ga ba ni ga a zay, nooru ne kaŋ ni kumna, da ni ga ba ni ga a sugu, boro kulu si bay. Da ni ga ba ni ga a sugu, boro kulu si bay. To, kulu ni ma ye ka hongu Irkoy. Jirbi marje no boro ga te? A ga hin ga te sohõ da ni ga bu. A ga hin ga te suba da ni ga bu. A ga hin ga te haraŋ da ni ga bu. A ga hin ga te jiiri 1 banda, jiiri 3 banda, jiiri 10 banda. Yaadin ga ni mana yana. Ni ma kay da cimo fondey wo kulu ra, ma si taaley din te. To, wo-din se ni gonda sufuray. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala ne nga hinne se no ni na naŋ. Manti boro fo no ni ga hamburu si koy ka ni haawandi, zama saabu a ga hin ga te, da boro fo go ga di ni si hin ga koy ga zina. Da boro fo go ga di ni si hin ga furo waykuurey huwey ra. Da boro fo di ni jina kumna, ni si hin ka gaayi me, zama ni ga bay kaŋ ba ni na gaayi, filaana ga ne nga di a ni se. To, da wo-din se no ni n'a cabe, wala da wo-din se no ni mana taalo te, wala ni sinda sufuray. Amma da boro kulu mana bay ni ga, da ni zina boro kulu si bay, da ni na jina sugu boro kulu si bay, da ni na jina zay boro kulu si bay, amma Irkoy hinne se ni na naŋ. Irkoy Taala ne, wo-din sabbay se no nga ga bora no sufuray. As-salisu, jama hinzanta, rajulun tamanna al-muharrama wa lam yaf'al asbabahu. Fa haza yu'aqabu ala an-niyya. Ihinzanta ga ci boro kaŋ a na ga doŋ nga ma du ka Irkoy kusu filaana te. Sanda mate kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam a na borey fay jama taaci. Jama hinka go kambu fo, jama hinka go kambu fo. To, wo kaŋ muraadu iri gonda ga ci boro laalo kaŋ du arzaka. Kaŋ a du arzaka din, a gonda fondo. To, nga no ga bandiyey margu, nga no ga Irkoy kusey gaakasinay, nga no ga bandiyey margu i ma Irkoy kusa. To, boro wo nga no jaasa nduɲɲa bora kulu. Zama a ga taaley bay, a du fondo kaŋ ga taaley te, a go ga ye ga taaley goy koyne. Nga no jaasa bora kulu. To, da boro kaŋ nga wo, a sinda bayray, a sinda fahamay fo. Amma boro kaŋ gonda fondo, a gonda arzaka, a gonda koytaray, a gonda beeray, a go ga taaley te nga wane almano ra, da nga fonda ra. Kulu nga wo ma daŋ, Irkoy day ma nga no filaana wane dumo, hala nga mo nga ma te wo kaŋ dumo a go ga te. To, Irkoy diya ne, fa haza bi niyyatihi, fa wizruhuma sawa. Bora din anniya hinne sabbay se, nga nda boro hinne zunubi folloŋ. Yaadin ga waati kulu kaŋ ni ga ba ni ma zina, ni go ga ŋwaaray ni wane ma fondo kaŋ ga zina. Ni go ga di boro fooyaŋ kaŋ gonda arzaka i go ga koy zina. I gonda hina i go ga koy zina. Day ni ma naŋ ni bina ra, wallahi ni wo kaŋ ni sinda din, A si kaanu ni se. Doŋ day ni ma du filaana wane dumo, ni ma koy ka zina, ni ma zina nda wayboro kaŋ dumi ni ga ba. To, ni di, bora mana ni te zama a sinda hina, zama waykuurey i si ngey boŋ no boro se yaamo. Nooro kaŋ ga no i se mo si ni se, nga sabbay se no ni mana ni te. To, manti ni na ka ni du ka bora din wane dumo te. To, ba kaŋ ni mana goy kulu te, nin da kulu zunubi fo. Bora nga nda kulu zunubi fo. To, yaadin ga waato kulu kaŋ ni soobay ka guna borey kaŋ yaŋ go ga Irkoy kuta, kulu nin wo da ni ga du day ni ma te bora din, nin wo bora din no. A fonda ra, da Irkoy kuta ra, to, nin da kulu zunubi fo. الرابع, jama taacanta, رجل هم بالمحرم وسعى في أسبابه لكنه عجز، وهذا يعاقب عقوبة الفاعل. Boro kaŋ a go no nga ma Irkoy kuta te, nga ma harram goy. A tangam bumbo nga ma du ka te a gaze. To, kaŋ se a gaze sabbay se, nga no a mana ni te. Sanda day boro ma ka, ni ma hã nangu kaŋ waykuurey go i ma cabe ni se. Wala i ma ne wayboro filaana wo, waati kaŋ boro te a muraadu, da ni salaŋ a se kulu, ni ga hin a, a ga ni no ni muraado. Ni ma koy waybora do, nin da a ma salaŋ a ma yadda, amma a ma ne, to, ya-cine no ni g'ay bana. Ya-cine din mo si ni se, wo-din sabbay se no a mana te. Ni di, yaadin ga ni kookari a ma te, amma a mana te. Wala ni ceeci ni ma koy ka bora zay, ni di nangu kaŋ a na nga nooro gisi. Ni wo no, ni ga yalla day wayna ma kaŋ. Ni ma koy ka nooro zay noodin. Wiiza ni mana bay, ni diyaŋo din banda, nga wo koy ka nga nooro sambu. Ni ma go zango-zango koy nango ra, hay kulu si no. Wo-din sabbay se no ni mana ni zay. Ni di, boro kookari ni ma zaytara te, amma ni gaze zama a na nga nooro za hala ba ni ga ka. To, boro wo, nga nda bora kaŋ du ka goyo te, i kulu zunubi fo. Zama Irkoy diya ne, sallallahu alayhi wa sallam, إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. Waati kaŋ boro hinka kubay nda care nda ngey takubey, ni nda ni na furo care ra fitina sabbay se, kaŋ day manti alsilaama nda care fo day alsilaamataray wangu ma ga. Kala day hay fo day no na araŋ daŋ care ga, kaŋ manti alsilaamataray nda care-fataray ma ga. Araŋ tun da araŋ takubey care ga, nga no araŋ ra afa na afa wi. To, za bora kaŋ na wiyaŋo te, za bora kaŋ a wi, Irkoy diya ne i kulu go no naara. Sahaabey ne Irkoy diya se, هذا القاتل، فما بال المقتول؟ Boro kaŋ wiiko no, iri ga bay kaŋ a na nga cala wi. Wiyaŋo din se, i ma ne a ga furo noodin. To, bora kaŋ a wi ne, ifo ga ci a wane misa? Irkoy diya ne, إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Bora din a ga bine no nga ma nga cala wi de, cala du day a ga fondo no. Yaadin ga bora kaŋ ga ba nga ma nga cala wi, a mana du ka wi, cala no du a ka wi. To, a tangamo din se, kaŋ a ceeci nga ma te a ga sabbay se, nga nda bora kaŋ na wiyaŋo te kulu marganta zunubi banda. To, yaadin ga wo kaŋ i ga ba, nga ka ci ni ma taalo naŋ alhaali ra kaŋ ni ga hin ka te, alhaali ra kaŋ ni gonda fondo kaŋ ga te. Manti ni wo boro no kaŋ ga wayborey gana. Sohõ ni zeenu, wayborey ga ba nin zama se no, wo-din sabbay se no ni si ga zina, a ma te yaadin no. Da yaadin no, to kulu ni wo ni gonda zunubo din boŋ. Irkoy subhanahu wa ta'ala a m'iri fahamandi. To, yaadin ga, i kulu marganta no iri ga kay nd'a. Nga ka ci iri ma hin suuru ijina. Iri ma goobandi, إنا لله وإنا إليه راجعون. Iri ma iri kambey sambu ka Irkoy ŋwaaray. Iri ŋwaara ra, iri ma si shirku daŋ, iri ma si bid'a daŋ, iri ma si ne boro fo alfarma ra. Iri ma koy ne Irkoy do direct iri boŋ se. To, a faana. Da koyne, boro kulu ma guna nga fundo, taali kaŋ boŋ nga go, bora ma nga taalo naŋ. Bora ma guna Irkoy gana yaŋ kaŋ no nga si ga te, wala ifo no ga waajibi nga ga, nga gaahamo ra, da nga almano ra, kaŋ nga si ga te, bora ma wo-din te. Boro kulu ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma nga zunubey yaafa nga se. To, fondo wo hinne no da ni na gana, iri muraadey ga feeri, iri addiina ga sara, yaadin no iri ga du sufuray Irkoy subhanahu wa ta'ala do. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri waafakandi da wo kaŋ a ga ba a ga yadda a ga. To, alwaati yaŋ jarraba din, a ga ka no boro se yaawo kaŋ boro si teeko a bay, boro si bora kaŋ Irkoy te sabab ma te, boro si a bay. Alwaati yaŋ mo boro ga bora bay, boro fo no go no kaŋ nga no na te ni se. Sanda mate kaŋ iri ga bay, borey kaŋ ni no ga manti g'i bay. To, da a te kaŋ yaadin no, boro ga bora bay. To, Alsilaamataray ra, ifo no Irkoy subhanahu wa ta'ala ne Alkur'aana ra? La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima, wala? Irkoy si ba boro ma sanni boobandi, boro ma sanni boobandi, boro ma sanni bangandi nda meeri. Kala day boro kaŋ i toonye. Nin kaŋ i na ni toonye, ni sinda hina fo. Silahul mu'min addu'a, wala? Cimandiko wo, a wane wangu jina, a wane takuba, nga ka ci gaarari. Yaadin ga, gaarari boro ga gaara, ba a kay kaŋ boro gaara bora ga, boro gonda fondo. Alsilaamataray wo ra, boro sinda taali. Boro ga gaara bora ga kaŋ na ni toonye. Ni go ni fonda ra, nga fonda ra, a ka ga ni toonye. Ni ga hin ga gaara a ga. Sannan mate kaŋ iri ga bay, annabi gaaru boro yaŋ ga, wala? Annabi sallallahu alayhi wa sallam, waati kaŋ sorra din zumbu kaŋ ga ci Suratul Masad. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran zata lahab. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Tabbat yada Abi Lahab, Abi Lahab kambe hinka, i ma mursu, i ma halci. Wa tabba, a halci bumbo, a mursu bumbo. To, kaŋ i ne a se a ga halci, a ga mursu, anduɲɲa si gaara alkiyama, kulu a ne da nga bu, nga no, nga ka ga gar, kaŋ wo kaŋ nga ɲa fo sine do go ga ci, kaŋ ci annabi, wo kaŋ a go ga ci cimi no. Zama nga nda annabi baabey, baaba fo no, boro kulu da nga ɲa. Da day wo kaŋ a go ga ci cimi no, nga koy Alaahara gurzugay go nga se wo-din ma ga, nga ga nga almano da nga izey no ka nga boŋ fansa. Irkoy Taala ne, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. A almano din si hin ka hay kulu tuti ka a ga, yaadin no izey kaŋ a margan mo si hin ka hay kulu tuti ka a ga. Yaadin ga a ma naŋ nga lakkal ma kani. Gurzuga wo, hala day Irkoy ne a ma ka boro ga wo, hay kulu si boro ŋwaaray. Sayasla naran zata lahab. Irkoy Taala ne a ga ho ga fun nuune kaŋ gonda beela. Wa imra'atuhu, a wando mo ga fun nuune, hammalatal hatab, kaŋ ga tuuri jare, kaŋ ga karji jare, ga ka ga gisi annabi fonda ga, kaŋ annabi ga dira ga koy jingaray, kaŋ ga naŋ karjo ma annabi gooru. Maanu koona. Wala, wa imra'atuhu, wando mo ga fun nuune, hammalatal hatab, nuuna ra, wando ga tuuri kuuku gusam a boŋ, kaŋ ga naŋ nuuna, a diyaŋo ga tonton a boŋ. Mate kaŋ day anduɲɲa ra, wando no ga a gaakasinay ka tuurandi. Zama boro fooyaŋ, i ga ceeci ngey ma Irkoy gana boŋ. Amma wandey no si ba Irkoy ganayaŋ. Wandey no ga i tuurandi. Wandey no ga ne i ma si yaadin te. Wandey no ga ne wane si kaanu ngey se. Ngey mo da i te wayboro tam, to kulu i ga wando gana, i si te haŋ kaŋ si kaanu wando se. Boro marje no na ngey kaabey cabe wandey ma ga. Boro marje no na ngey mundey kursu wandey ma ga. To, wayboro kulu kaŋ na boro gaakasinay Irkoy kuta ga, to, boro da kulu ga fun nuuna, da araŋ mana tuubi. Koyne nuuna ra mo, a ga boro gaakasinay gurzuga ga, mate kaŋ day anduɲɲa ra, a na boro gaakasinay Irkoy kuta ga. Fi jidiha hablum min masad, jinda ga gonda fooro fo ga tun kongu wane, kaŋ i na kayyaŋo boryandi. Kaŋ sorro zumbu annabi na caw. A ka gar a ize yaŋ ga annabi ize wayey hiiji. Annabi ize wayo kaŋ se i ne Rukayya da Ummu Kulsum, a ize aru hinka no ga ni hiiji. A binde a ne nga ize arey se, da day i mana annabi ize wayey din fay, kulu nga nd'ey bumbo i si margan. Zama annabi, i mana ma sanni kaŋ a go ga ci nga se. I mana ma a go ga ne nga ga fun no, nga nda nga wande kaŋ ga ti Ummu Jamil. A binde, a izo kaŋ se i ne Utayba, nga wo ne to, nga ga annabi izo fay, amma kala da nga na kayna jina, sanda cine nga ga izo fay. A binde, a hangan kala waati kaŋ baabo ga ba ga naaru ga koy Sham, nga nda nga hangasiney, i ga ba ga naaru ga koy Sham fatawci. Kulu a anniya yaadin ga nga ma koy, nga ma annabi kayna, nga ma izo fay, nga ma koy nga baabo banda naarima do. A binde a tun, a ka annabi do, sallallahu alayhi wa sallam. A ne annabi se, inni kafartu bin najmi idha hawa, wa billadhi dana fatadalla. Nga wo safar, nangu kaŋ Alkur'aana ra Irkoy Taala ga ne, wan najmi idha hawa, nga ga ze da handiriya, waati kaŋ handiriya kaŋ, waati kaŋ a tugu. A ne wo-din nga safar da. Wa billadhi dana fatadalla, kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, summa dana fatadalla, wo-din banda malayka Jibrila, a maanu annabi, a na maanuyaŋ tonton ka maanu annabi. A ne wo-din mo nga safar da. A na yollo tuffu annabi jine, a ne ni izo mo ay na fay koyne. Annabi ne, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik. Irkoy n'iri salle de koy ciyo ga hansin wane hansey ra. A binde, a na baabo gana ka naaru, nga nda baabo hangasiney, i go ga koy Sham. Kala i ka coociize fo do kaŋ go nga wane fu kuuku fo kaŋ coociizo na fu kuuko cina, a go ga Irkoy gana a boŋ, nga wo no-din day no a go. I ka ka to no-din jarga, i ka ka zumbu fuwo jarga. Coociizo binde zumbu ka furo beene ka i do. A ne i se, araŋ si laabo bay no, kaŋ mate kaŋ alman ga kuru, yaadin no muusey ga kuru laabo wo ra. A binde, a ye koy nga huwo ra. Waati kaŋ cino to, Abu Lahabi kaŋ ga ci a baaba, Utayba baaba. A ne nga hangasiney se, manti araŋ bay kaŋ ay no ga ci araŋ kulu dottija? Yaadin ga ay gonda alhakku araŋ ga, wo kaŋ ay ci araŋ se, araŋ ma te ay se. I ne, oho. A ne, to, iri ma iri jinay kulu margu nangu fo. Iri wo, iri ma daaru ka jinay windi, iri ma kani k'iri jinay windi. Ay izo wo, araŋ ma daaru a se jinay boŋ beene, a ma kani no-din. Zama Muhammadu gaara ga, nga ga hamburu gaararo din ma si koy kaŋ a boŋ. A binde i na wo-din te, i daaru izo se beene jinay boŋ, izo go ga kani beene, ngey din daaru ka jinay windi ka kani. Irkoy subhanahu wa taala na muusu beeri fo samba a ga. Muuso hala hala ka ka. Borey kulu kaŋ go ganda kani a n'i hani, a gar kaŋ manti nga bora no. A ya guna jinay boŋ day bajjano go no a na gar no-din a n'a wi. Ni di, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a gaara a ga. Yaadin no Kisra, kaŋ ga ci Faris bonkoono, waati kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a go ga leetarey te ka samba bonkooney se, i ma cimandi da nga jando kaŋ ra nga nda Makka borey na care no jiiri 10, kaŋ ngey ma si care wangu. Jando din ra Annabi du fonda, du lakkal kanay, zama a ga bay kaŋ Makka borey si nga wangu, zama nga nd'ey game gonda alkawli, kaŋ ngey ma si care wangu. Nga se a du fonda kaŋ ga soobay ka leetar te bonkooney se. Kulu a na leetar te ka konda Kisra do kaŋ ga ci Faris bonkoono. A na samba i ma konda a do. Kaŋ leetaro to a do, Annabi n'a ce ka ne a ma kala silaama boŋ ma du ka kaanu. Irkoy subhanahu wa taala ma no a sufura. Da a wangu mo, to, kulu a ma bay kaŋ boro boona kaŋ go a banda kaŋ yaŋ ga a gana ka daray, zunubo go a ga, sanda dunguriyandiyaŋ boŋ. A binde a na leetaro kottu no. A na leetaro kottu, a na tooru. Kaŋ a na leetaro tooru, a binde a ne hala a manti nga tamo no, Annabi wo, ka ka salaŋ nga se. A binde a donton nga wane zanka fo do kaŋ se i ne Bazan. A ne a se, a ma donton boro hinka i ma koy Madina. Bonkoono din, kaŋ go ga ne nga wo annabi ɲamma no, a ga boona annabi, i ma koy, i ma kand'a nga se. A du nga boŋ no, hala a ma kuru nga ga, ka ne nga nga ce, ka ne nga ma tuubi, nga ma te alsilaama. A binde leetaro, a na leetar te ka samba bora din do kaŋ se i ne Bazan. Leetaro kaŋ a do a na caw, a binde a na boro hinka donton i ma koy Annabi do, i ma Annabi di, i ma kand'a Kisra do, kaŋ ga ci Farisi bonkoono. Zama saadin cine, ngey no ga ci Amerika, sanda Iran no a waati din. Sanda ngey ga ci, sanda mate kaŋ Amerika go sohõ cine. A binde a na boro hinka donton. Boro fa i ga ne a se Babawayhi. Boro fa i ga ne a se Karkasarata. Ngey no a donton i ma koy kande Annabi Kisra do. To, déjà kaŋ laabaaro to Annabi do kaŋ a na nga leetaro kottu din, Annabi ne, "Mazzaka Allahu mulkahu," Irkoy mo ma a koytara kottu. Irkoy ya gaara a ga. Boro hinka din, i tun, i go ga koy Annabi do. Bazan wo, a na tira te ka no i se, kaŋ da i koy i ma tira cabe i ma salaŋ Annabi se. A binde, i ka kala i to Taifa, no-din no i di Kuraysancey boro fo, wala Kuraysancey boroyaŋ, i n'i hã man no Annabi go, hala Makka no a go, wala Madina no a go. I ne a se, wala a ne i se, Madina no a go. Sohõ Makka borey ka ga care no laabaaro, i ne manti nga. A konda nga kawla kala a koy Kisra bonkoono do, ka konda nga kawla a do. Sohõ bonkoono din tun a se, sohõ ya kay a na ngey wasa nd'a, a ga ba nda ngey se. I soobay ka farhã nda ngey da care game. Boro hinka ka kala Madina Annabi do, sallallahu alayhi wa sallam. I kaabey, i na ngey kaabey taŋ, kala kaabey korbay korbay, kaaba hamno. I na ngey me hamney taŋ, kala me hamney i n'i bibir no. Annabi na boŋ sambu k'i guna. A na nga boŋo bare ka fun i ga. Waato din Annabi ne i se, may no n'araŋ yaamar da wane dumo? Araŋ ma araŋ kaabey naŋ kala i ma te ya-cine, da araŋ ma araŋ me hamney mo naŋ kala a m'i bibiri. I ne ngey koyo, i ga boona Kisra, kaŋ ga ti Farisi bonkoono. Annabi ne, amma nga wo nga koyo na nga yaamar no, nga ma feeri nga kaaba, day nga ma nga me hamno dumbu. Nga ma feeri nga kaaba, nga ma nga me hamno dumbu. Wala cafarey se no Annabi go ga ci bo. Yaadin ga cafarey wo i bonkoono ne i ma feeri ngey kaabey, i ma feeri ngey me hamney kala i ma sooli. Annabi cabe i se kaŋ nga wo nga koyo kaŋ ti Irkoy. A ne nga ma nga kaaba gisi no day, nga ma nga me hamno kaa no. Day mate iri nda nin? Wo fo boŋ no iri go? Bora ga ne, way, nga ga ba nga ma boori, wala i ma ne nga wo zanka no. Saara ya ba go da zanka. A binde, hindey da te Annabi se, sallallahu alayhi wa sallam. I ne Annabi se, amma da ni yadda ka ka iri nda araŋ ma koy baani baani. Kulu Bazan wo kaŋ n'iri donton, iri jine bora no, nga no n'iri donton. Kulu a ga te ni se faabeeri bonkoono do, a ma dogonandi ni se. Amma da ni ne ni si koy, to, boro no kaŋ ni ga bay, ni ga koytara bay. A ga ni halci, a ga ni koytara halci, a ga borey kaŋ go ni banda yaŋ halci. Annabi ne i se, to, i ma koy hala suba, i ma ye ga ka koy. Sanda i ma konda i ma kani nangu fo, suba i ma ye ga ka. Hala mo ga go, Irkoy kande wahayi kaŋ Kisra izo kaŋ se i ga ne Siirawayhi, Irkoy na sallaki baabo ga, a na baabo wi. A na baabo wi, a na koytara ta a ga. Ni di Annabi gaararo kaŋ Annabi te a ga, kaŋ a ne mate kaŋ da a na nga tira kottu, Irkoy ma koytara mo kottu yaadin. Ni di gaararo ka ga te. Awo, amma goyo mana te jina, zama sanda déjà Irkoy na ciiti sabbay se no i n'a te déjà. Kaŋ mo bi ka boori ka Annabi ci i se, kaŋ araŋ ma koy. Araŋ koyo kaŋ araŋ ne, a koytara din, a izo no wi, kaŋ se i ga ne Siiraway. A ga a wi, a ga a koytara ta a ga. Wo-din banda araŋ ma ne bora kaŋ na araŋ donton se, kaŋ ga ci Bazan, manti nga ga ci bonkooni beero bo. Bonkooni beero no ne Bazan din borey wo donton Annabi do. To, i ma koy i ma ne Bazan din se, nga wane koytara go ga to noodin a ce taamey do. Wo-din banda a ma tuubi, da a ga ba cimi. Da a tuubi, koytara kaŋ go a se no haray, nga ga no a se, nga si a ka koytara ra. Nga se Annabi da a hin batama, kulu za batama bonkoono no ga te batama se bonkooni. Amma manti alsilaamataray ma ga, alsilaamataray bonkoonitaray wo Annabi wane no. Nangu kulu kaŋ alsilaama Annabi ga ci alsilaamataray jine bora. Amma Annabi ga a daŋ i dumtara bonkoonitara ra, a ma goro a ra, mate kaŋ day a go a ra za waato din, da a tuubi. Da a wangu mo, to, kulu a si wa-din ga. A binde, i ne, ni ga hin ka yaaru, iri ma konda sanno ka ci bonkoono se? A ne, wa koy araŋ ma ci a se. Sohõ ngey wo si ga yadda ne. Kaŋ a koy a ci Bazano se. I ci Bazano se. I koy, i ci Bazano se. I ne a binde wo kaŋ a ye iri ga, nga ga ci wo, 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 wo. A ne Kisra wo, a izo ga a wi, a ga koytara ta a ga. Wo-din banda ni ma tuubi da ni ga ba cimi. Da ni tuubi, ba nga hin araŋ batama, nin wo ni gonda koytara ra. A ne lalle sanno wo kaŋ a ci wo kay, manti boro sanni no. Amma ngey wo ga hangan day no, ga di hala bonkoono kaŋ a ne izo ga wi, hala a ga te wala a si te. Da a te kay, to, kulu ngey wo kay, ngey ga daŋ alsilaamey. A binde a mana ba gay kaŋ leetar ka Siirawayhi, a na baabo wi, a na koytara ta, a na leetar sambu Bazan din do. Kaŋ nga na nga baabo wi, zama a go ga ngey borey toonye, a go ga Farisancey toonye. A go ga te i se ya, a go ga te i se ya, wo-din se nga n'a wi, nga na koytara ta. Amma day tiro wo kaŋ ay go ga donton ni ga, da a to ni do, ni ma ci noodin borey kaŋ ni ga may se, kaŋ i ma boŋ dumi nga se nga. I ma boŋ dumi nga se. A di kaŋ wallahi yaadin no, a binde a tuubi. To, iri di yaadin ga, da boro na taali te boro se, boro ga hin ka gaara a ga, zama wo-din ga ci boro hina. Wo-din ga ci boro hina. To, amma hala boro gonda fondo kaŋ ga bora laali, wala sinda fondo kaŋ ga bora laali. Borey wo, iri go ga i laali, wala iri si ga i laali? To, hari banda kaŋ bayray koyey kulu waafaku kaŋ boro ga hin ka dumbu, ni ma ne, cafarey, Irkoy m'i laali. Bayray koyey kulu waafaku nd'a. Da ce boro ban ga bu cefantara boŋ mo, bayray koy kulu waafaku kaŋ ni gonda fondo kaŋ ga naŋ Irkoy ma a laali. To, amma da bora tonɲante no, wala cefari no, a mana bu jina, est-ce que ni gonda fondo kaŋ ga a laali, wala ni sinda fondo kaŋ ga a laali? Wo-din ra no bayray koy te sanni hinka. Boro yaŋ ne boro sinda fondo kaŋ ga bora ka waani, ka ne filaana kaŋ i ga bora bay nin, Irkoy ma filaana laali, kaŋ i ga bay mo filaana ga ni go. I ne boro sinda fondo kaŋ ga a laali. Zama i ne Irkoy subhanahu wa ta'ala, a ne, "Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun, ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." Borey kaŋ yaŋ cafar, i bu mo i go cafaryaŋ. Borey din, Irkoy laalo go i ga, da malaayikey laalo, da borey kulu marganta laalo go i ga. Yaadin ga i ne, da bora mana bu, zama Irkoy mana ne kala bora kaŋ cafar, a bu mo a go cafari. Yaadin ga ba bora cafari no, da a mana bu cafartara boŋ, ni sinda fondo kaŋ ga a laali, zama ni si bay hala a ga tuubi wala a si tuubi. Sanni faana. Jama hinkanta mo ne, boro ga a laali. Boro ga hin ga bora ka waani, ni ma a laali. Da cafari no, wala boro no kaŋ go goy meera se, ni ma a laali. I ne ifo sabbay se, i jina day boro hina ga ci wo-din. Ihinkanta, Annabi sallallahu alayhi wa sallam, bora kaŋ i ga kande Annabi do, a ma su i ma kand'a, i ma a addi, i ma a kar barzu waaku. Hino, jirbey ga ba ku, a ma ye ga su koyne, i ma ye ga kand'a, i ma a barzu, barzu waaku. Hino, jirbey ga ba ku koyne, i ma kand'a, i ma a barzu, barzu waaku. Kulu borey ne boro wo, ifo ga jaase boro wo? Ifo ga ba ga to, ce marje ga i ga kand'a kaŋ a mana naŋ. I soobay ka hayo, kala boro fo ne, Irkoy ma a laali. Annabi ne, "La tal'anuhu, fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulah." Araŋ ma si a laali, zama a ga ba Irkoy, a ga ba Irkoy diya. To, i ne wo-din no ga cabe yaadin ga, boro kulu kaŋ boro bay kaŋ a si ba Irkoy, a si ba Irkoy diya, kulu ni gonda fondo kaŋ ga a laali. Ba ni ga bora ma ce no. Yaadin ga sanni hinka kaŋ bayray koyey te no. Wo fo no iri ga suuban? Iri ma Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy ma iri no iri alhakko. A ma si boro fo alhakko daŋ k'iri gana. Yaadin ga sanney ma, ay wo ay si ne wane no ga gaabu, ay si ne wane no ga gaabu. Amma iri ga bay kaŋ boro kaŋ boŋ ni toɲe da a gaara ni ga wo, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ga jaabi day no. Yaadin ga atteyaŋo kaŋ iri ci, nga ka ci, borey ga ne ngey wo alsilaama yaŋ no, ngey wo boro hanno yaŋ no, amma da sanney ka bora ga, to kulu bora a ga tun nga sanno kaŋ a ci din boŋ. A ga tun nga akiida hanna din boŋ, a ga koy goy meeri se. Yaadin ga wo-din ga cabe, za sintina no bora mana te boro hanno yaadin ga. Koyne sohõ borey i wana dumo, a ga waani waati din borey wana dumo. Waati din wo, da bora go sanday ra, Irkoy hinne no a ga ŋwaaray. A si tooru ŋwaaray, a ga di kaŋ hay kulu no si no kaŋ ni ga di ka hay fo hanse kala day Irkoy. Amma waati kaŋ bora si sanday kulu ra, a go lakkal kanay ra, saadin cine no a ga shirku nda Irkoy. Waati din yaadin no. Wa iza rakibu fil fulki da'awu Allaha mukhlisina lahu ad-din. Falamma najjahum ila al-barri iza hum mushrikun. Irkoy Taala ne waati din borey d'i furo hi ra, nga no hiyo, teeko bondayey tun da hiyo. I ga miila hiyo ga munu nda ngey. Saadin cine kaŋ i ga Irkoy ce, i ga addiina hananandi Irkoy se, i si shirku, i ga ye Irkoy hinne ga. Amma falamma najjahum ila al-barri, waati kaŋ Irkoy n'i hallasandi i to guura ga, i di kaŋ lalle ngey fun haro ra. To, iza hum mushrikun. Saadin cine no i shirku nda Irkoy. To, iri mo, iri sohõ, da bora gonda baani, lakkal kanay go, arzaka go, saadin cine no a ga Irkoy gana, a ga ne nga wo boro hanno no, a ga nga sunna bangandi, a ga nga boro hannatara bangandi. Amma waati kulu kaŋ sanday ka, to, tibbayze te nooru, ziimay te nooru. I si hin ga kande mo haŋ kaŋ Irkoy mana kande. Allahumma la mani'a lima a'tayta, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Wo-din se Annabi sallallahu alayhi wa sallam ga ne, ya nin Irkoy, haŋ kaŋ ni na boro no, boro kulu si no kaŋ ga hin ga boro ganji a. Haŋ kaŋ ni na boro ganji mo, boro kulu no si no kaŋ ga hin ga boro no nd'a. Ba ni di bora na nga hay fo daŋ care ra ka no ni se, ka ne ya-cine no, ya-cine no, ya-cine no. Nga no haya kaŋ ni go ga ceeci din, ni di ni du a. Wallahi, ba ni mana te doŋ ni ga du a. Amma da boro lakkalo sara, kulu boro ga di sanday nga no go ga ni no. Amma da bora kay ka nga boŋ laasaabu, kaŋ ni go ga ne tibbayze no go ga ni no, wala ziima no go ga ni no. Yalla wo kaŋ Irkoy si ba no a te, yalla doole boro no Irkoy si ba a ra a ma ni no nd'a wala mate? Boro ma hin wala laasaabu yaŋ. Hala day boro ni wala silaama no, ni ga bay day kaŋ wo kaŋ Irkoy mana ba wo si ga te day. Irkoy mo, da boro na ŋwaaray, da fonda kaŋ annabi cabe boro se din, boro ga du sufuray, boro muraado ga te mo. Da day ni na te ni bina ga hanan. Zama a cine ni koy wo doole han fooyaŋ a ma di doori, han fo a ma di kaani, sanda mate kaŋ ni jin ka jina. To, a se hinkanta, nga ka ci borey goyey ra, riya. Riya wo borey si ga a bay, wo fo ga ci riya, wo fo ga manti riya. Hay fooyaŋ go no boro g'i te, boro si bay wiiza riya no, boro go g'i te. Zama riya, a ga tugu gumo, maana boro kaŋ ga hallasi ga wa nd'a wo, kala day boro kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala ba. Amma bayray koyey i na sanni yaŋ ci ka dunguriyandi, hay fooyaŋ kaŋ i ra no riya go, kaŋ da boro hin ka ni boŋ wa nda riya kaŋ go fondey din ra, to, kulu boro ma Irkoy ŋwaaray, to, wo kaŋ ni si bay mo, wo kaŋ ni si bay kaŋ ni go ga hari yaŋ te i ra kaŋ shirku yaŋ no, wo-din yaŋ mo Irkoy ma ni yaafa nd'ey. Wo kaŋ ni ga bay ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma si ta ni ma shirku nda nga. Sanda boro ma Irkoy ŋwaaray, Irkoy ma si ni daŋ shirku ra ni go ga bay. Irkoy ma si ta ni ma furo shirku ra. Zama hari meeri wo i si a daŋ ma koy Irkoy ga. Irkoy a ma si ta ni ma furo shirku ra. Wo-din banda, sanda da ni go ga bay no, a ma si ta ni ma furo shirku ra da ni go ga bay. Da ni si ga bay, ni go ga hari te kaŋ shirku mo no. Wo-din Irkoy subhanahu wa ta'ala ma si ni di nd'a, a ma ni yaafa nd'a. To, i ne, hari jina kaŋ ra riya ga bangay. I jina, أن يزيد في الطاعة إذا مدح وأثني عليه فيها. Waati kaŋ ni go ibaada ra, nga no i na ni saabu, i na ni sifa, i ne filaana wo ya-cine no, filaana wo a ga waani ya-cine filaana, filaana wo go ga ya-cine filaana te. Kulu boro ma du courage kaŋ tonton, to, ni riya no. Tontono din kaŋ ni te borey sanno ma ga riya no. أو ينقصها أو يتركها إذا ذم عليها أو عيب فيها. Wala ni ma zabu a ga. Wala ni ma naŋ sam waati fo, waati kaŋ ni na ni wow, waati kaŋ ni go ga a te, wala waati kaŋ i na ni leebandi a ra. Da ni di zanka ye ga kaaba gisi koy wow, wo-din sabbay se ni mo, ni na kaaba cabe way wo, wo-din i go ga te ni se, i ma du ga wo-din naŋ sabbay se. Riya no. Riya no zama ni na naŋ borey sanno se. Yaadin no wo ni zabu a ra. Ni go ga goy fo te kaŋ ni ga bay kaŋ Irkoy fonda boŋ no ni go. Ni ga bay kaŋ Irkoy diya fonda boŋ no ni go. Kulu boro fooyaŋ ma ni wow, wo-din sabbay se ni ma goyo zabu. To, nga mo riya no. Shirku no. Hay kulu kaŋ i ne riya no, a manti kala shirku no. Gaba day da manti boro na halalandi no, a si boro ka alsilaamataray ra gaba day bo. Amma shirku beero kaŋ da ni na te, ni ga fatta alsilaamataray ra gaba day, a banda zunubi kulu no si no kaŋ ga to a beeray. Amma nga bumbo da ni sambu kaŋ halal no, to kulu a ga boro ka alsilaamataray ra gaba day. I jina no. Ihinkanta, ha? Ihinkanta, أن ينشط في العبادة إذا كان مع الناس، ويكسل فيها إذا كان وحده. Da ni go borey ra, ibaada ra, ni ga courage daŋ, ni gonda gaabi kaŋ ga ibaada, ni ma salla ka goyo te nda gaabi, ni ga boryandi. Amma waati kulu kaŋ ni hinne no go ga a te, ni ga hawfuna a ra, ni si a te a ma boori, wo-din mo riya no. Ihinzanta, أن يتصدق بالصدقة لولا من يراه من الناس لما تصدق به. Boro ma sargay te. Kaŋ ni na sarga te, wiiza da manti borey kaŋ go batama ra ni si sarga din te. Sanda da bora di ni hinne, a na nga muraado ci ni se, ni si a no hay fo. Amma da jama ra no a na ci ni se wo fo, a si ni ka ka no day no. Wala jama ra ni ma ka, ni wo ni sinda bine kaŋ ga sarga, sanda a si ni se, a si ni bina ra ni ma sarga, amma ni di bora kulu go ga no. Hayo da boro mana no, i ga di kaŋ sanda haaru no, wo-din se fo a si ni ma ka ga no borey se. To, nga mo riya no. Itaacanta, Nga ci an yaqula ma yaquluhu min al-haqqi wal khayri. Bora ma ci wo kaŋ a go ga ci, ka fun cimey kaŋ bora go ga ci, da gomno kaŋ bora go ga ci. Aw yaf'al ma yaf'aluhu min at-ta'at wal ma'ruf. Wala Irkoy ga ne kaŋ bora go ga te, bora m'i te, wa huwa la yuridu Allaha biha wahdahu. Ni si ga te Irkoy hinne se. Sanda Irkoy wane go a ra bo. Amma ni si ga te Irkoy hinne se, ni ga ba borey mo ma ni saabu wala i ma di kaŋ ni go ga ya-cine silaama te Irkoy se. Ni ga ba wo-din mo. Ni go ga te Irkoy se kayna, borey mo wana mo ni go ga daŋ a ra. Aw la yuridu Allaha biha itlaqan, wa innama yuridu biha annas. Wala binde ni wo, Irkoy bumbo se no ni ga ya te sam. Borey day se no ni go ga te. Da borey wo si no, borey si ga di ni se. To no mooruyaŋ no. Goy kulu kaŋ ra ni na hayey a fallante, Irkoy wo si ba goyo. Irkoy si ba goyo, koyne mo shirku no. Shirko kaŋ da ni n'a te, ni ga fatta alsilaamataray ra gaba day. Nga hinne no go a jine beeray. Amma a banda zunubi kulu no si no kaŋ ga toora beeray. Wo-din se Abdullahi bin Mas'ud, a ne, nga ma ze da Irkoy taari boŋ. A ga bisa nga ma ze da sanda fo nga ga cim. Sanda da boro ze da hay fo kaŋ manti Irkoy, manti boro shirku no? Wala? To, amma da boro ze da Irkoy taari boŋ, ni ga bay ni ga taari, ni ma ze da Irkoy. Nga wo zunubi day no, wala? To, way zunubo din, ba day kaŋ zunubi beeri no, zama Irkoy diya sallallahu alayhi wa sallam a ne a go zunubi beerey ra kaŋ yaŋ ga boro halci. Al-yaminul gamus no. Zeeyaŋo kaŋ boro ma te zunubo ra. Ba kaŋ zunubi beeri no, ni di, Abdullahi bin Mas'ud ne, nga ma ze da Irkoy taari boŋ, a ga bisa nga ma ze da hay fo kaŋ manti Irkoy cimbo. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri fahamandi. Iri do hattiyaŋey ra ihinka, iboobo boŋ no iri ba iri ma salaŋ, wiiza iri lokaco si to nangu kulu. Amma iri ga iri ne wo kaŋ iri du, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma albarka daŋ iri se a ga. Nangu kaŋ du deeday, Irkoy ma iri no a sufura, a ma naŋ iri ma nafa nd'a. Nangu kaŋ iri harta, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma yaafa iri se. Irkoy ma iri cabe cimi, a ma iri gaakasinay iri ma bay kaŋ cimi no, a ma iri gaakasinay iri ma a gana. Irkoy ma iri cabe taari, a ma iri gaakasinay iri ma bay kaŋ taari no, a ma iri gaakasinay iri ma mooru taaro. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri jine karawey zeeri ka iri ga, a ma kande iri se bine kaani. Wo kaŋ i ta iri kabey ra, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma yeeti iri ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri alhakko ta ka no iri se. Irkoy kaŋ gonda hina, boro fo si hina, Irkoy no ga dabari, boro fo si dabari a se. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray a ma iri mundey tuusu. Irkoy subhanahu wa ta'ala iri borey wo ra, boro kaŋ gonda hay fo, kaŋ go ga a za ka kay a fundo ra, nga ma du a. Da gomni no a se, Irkoy subhanahu wa ta'ala ni ma a no nd'a. Boro kaŋ gonda hay fo nga fundo ra kaŋ go ga a za ka kay, a ga ba Irkoy ma nga wa a ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala iri na ni ŋwaaray, nin kaŋ gonda hina ni ma a wa a ga. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma yaafa iri se zunubey. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri margu aljanna ra ya-cine. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri care ka gomni ga. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Aha, sanda iri sammay waabo ra, iri cabe kaŋ za haya go ga te. Zama Irkoy ga ne, as-sabru inda sadmatil ula. Sanda suuro kaŋ ga nafa, nga ka ci za haya to ka du nin. Za haya to ka du nin kaŋ saadin cine no boro si ga ba di. Saadin cine no a ga boro suwandi. Saadin cine suuro kaŋ boro jin, nga ka ci suuro. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mo, za waati kaŋ haya to ka te ni se nga no ni ga a te, wala day a se kaŋ waati din ni si a bay, amma sohõ ni ka ka bay kaŋ doŋ wo-din no boro hima ka ci. Zama hay kulu si waajibi ni ga, ciiti kulu si di ni boŋ kala waati kaŋ ni maar'a. Yaadin ga waato kaŋ ni maar'a day no ni ga ci, nin da Irkoy game. Kaŋ doŋ da wiiza, za a to ka te din, doŋ da ni ga a bay no, doŋ ni ga a ci. Nga no. Amma manti ni ma ze ni se, ni ma sibbay ni se, ni ma salaŋ Irkoy ga haŋ kaŋ ni ga ba kulu. Ni ma ne, ni ma hay kulu te, hay kulu mana te. Ni te ziima no kala ni di kaŋ sohõ sibbay zay ni nooro kaŋ cine mo ni go ga ye ga ta koyne. Zama yaadin no, da sanday ka wo kulu hasaro beeri no ga te. Zama boro arzaka koy, sohõ wo kaŋ cine no sibbay zay mo ga haw ganda ra. Kande ay wo sohõ yaadin ga te. I ne fo di mo ta hanga koyne. Bora te handu marge wala binde jiiri fo jiiri hinka, a mana no hay fo kaŋ a konda hu. Sohõ a go ga nga ma du nga wando zaara ni ga. A ga ne ni ma kande ni ga ya-cine te ni se. Ni za a du a mo no a ga feeri. Nga manti Irkoy mana te wo a se day no. To, yaadin ga, za suuro kaŋ ga na ba, za gaararey kaŋ da ni n'i ci, nango kaŋ i ga ba boro m'i ci, nga ka ci za waati kaŋ ni mana hay kulu te, za waati kaŋ haya to ga te, masiiba to ga du nin, saaday cine no ni ga a te. Amma manti da ni di kaŋ ziini si hin ka te wiiza, tubbay si hin ka te wiiza, hẽeni si hin ka te wiiza, wow si hin ka te wiiza, filaana no ni te, da manti filaana no ya-cine si te, da manti filaana no ya-cine si te. Hay banda kaŋ ni wo-din kulu si nafa, manti saaday cine no ni ka ga ne, to, ay hin suuru. Irkoy sanda ma fahamandi. Assalamu alaikum. Boro fo go ga hã hala alsilaamataray wo ra, hala kaaba biibandiyaŋ, hala a ga bisa wala a si bisa. Iri ma ne, wo kaŋ iri faham nd'a, sintina ga waati din wo. Da i kande hadiisi ga caw ka ne annabi ne ya-cine, ni di bora kulu ga yadda no. Bora kulu ga yadda, zama bora kulu go soolante sunna se, hay kulu mana furo i lakkaley ra, kaŋ ga i maana hanseyaŋ daŋ ngey boŋ do haray. Amma sohõ ni di, boro fo tun i na hanseyaŋ daŋ ngey boŋ se, i ma ne annabi no ne ya-cine, bora ma ne, to, ba kaŋ a ne ya-cine, a ga ba nga ma hanseyaŋ daŋ. A ga nga ma hanseyaŋ daŋ nga boŋ se. To, annabi sallallahu alayhi wa sallam, borey yaamar hadiisi ra kaŋ ga yadda, Yahuudey wo, d'i kaabey kwaaray, i si hay kulu daŋ kaabey ga kaŋ ga kaaba hamney bare. Amma iri m'i fo caraw, iri m'iri kaaba hamney bare waati kaŋ i kwaaray, amma iri ma si daŋ i ga haŋ kaŋ ga bi. Iri ma si hari bi daŋ i ga. Da a ga te i ciray no, wala i say no, wala haŋ kaŋ ga hima nd'ey. Amma i biyo iri ma moora. Iri ma moora. Yaadin ga hamni kwaaray, ni ga hin ka cirandi, ni ga hin ka sayandi, ba boogu no ni ga hin ka daŋ a ga, ni ga hin ka boogandi. Amma i biyo wo da ni daŋ a ga, harnamo no. To, wo yaadin no, bayray kulu kulu wa ka kunna. To, amma hala boro kaŋ hamno mana to nangu kaŋ a ga kwaaray. Hamno go da i biyo a gonda nga zankatara. To, a ga ba biyo din ma tonton. Hala wo da a na te, hala wo-din i na ganji wala i mana ganji. Cindo ne wo-din bumbo boro ma moora, boro ma kay day nangu kaŋ Irkoy na hamno gaayi. Cindo mo ne wo-din wo sinda taali, za day kaŋ ni mana to nangu kaŋ ni te dottijo mo sanka i ma ne, ni hamno kwaaray no ni go ga bare. To, yaadin ga wo ra, da boro sambu, boro ma te day, day ni hamno mate kaŋ a go. Ma si bareyaŋ daŋ a ga, wo-din na boro hallasi ka bisa i kulu. Amma sanda bayray koy ga di kaŋ hamni kwaaray ga i go. Sanda jama baayaŋ kulu ga di kaŋ hamni kwaaray ga i go, wo-din wo borey kulu wa ka kunda. Hamni kwaaray no ni sinda fondo kaŋ ga biibandi. Amma hamni kwaaray boro ma biibandi, kaŋ ni ga di alfagey ma tun ga kaŋ a ra. Da i ne i ga salaŋ i se, hay banda kaŋ hadiisa ne kaŋ annabi na ganji, wala a ma ne, boro filaana sunnanci no, amma a ga a te. Diyo may donton iri ga? To, yaadin ga, yaadin kaŋ i donton iri ga din, a sanno, nga no ga ci sanno. Boro fo kaŋ salaŋ nga kundey baayi no. Da a waafaku nda diya wane, ni ga gana. Da a mana waafaku nda, a ma koy nga nda nga sanno. Da boro ga ba cimi ba, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma waafakandi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alfaga no ga waazo te, iri ga ŋwaaray Irkoy ga ma ta iri se, Irkoy ma iri no ikhlaasi iri goyey kulu marganta ra. To, ba hala iri ga salaŋ alfaga sanney ra, iri ga ceeci agazey ga, iri ma tun ka ta gaakasina kaŋ iri ga daŋ fondey ra, mate kaŋ iri ga bay ga. Jingara misey, da hari kaŋ yaŋ ga deedi i ga. Alfaga almaari ka ka sohõ, a go ga salaŋ iri se, iri ga ŋwaaray Irkoy ga, a ma ta iri se iri goyey kulu marganta, Irkoy ma iri no ikhlaasi iri goyey ra. Alfaga salaŋ iri se suuru boŋ, iri ma hin suuru ga jarraba ka iri ga. To, suuru wo, may ti bora kaŋ i ga ne a se a ma hin suuru, may no? Suuru, i jina iri ga bay no koy.